cabros, hoy les voy a hablar hoy haré mi bike check sobre mi bici. Ahora lo último, empezaremos con manubrio Way People Stalis de 925. Tiene un pequeño hoyón acá que fue cuando fui a Natales y un hueón cayó encima mío. Los puños Odi XL así que son buenos. Al principio tal vez te puedan doler un poco, pero son como después con el tiempo cuando ya te acostumbras. La T, una T Flybike Volcano de Devon Smile. Me ha durado ya 2 años y nunca me ha dado ningún problema. Horquilla Odyssey R32. Esta la tengo 1 año si no me equivoco. Y no me ha dado ningún problema, incluso me acomoda. Y yo sé que me va a durar harto. La dirección Sunday con 2 o 3 pasadores creo. Y es muy buena, la tengo como 1 año y tanto ya. La rueda delantera, empiezo con cubierta Eclat Predator con aro Eclat Bondi y masa Eclat Dynamic. La masa igual la tengo hace como 2 años y estas 2 cosas las tengo desde este año y no me han dado ningún problema hasta el momento. Lo siguiente, mi marco es el Flybikes Tierra de 20.6. Lo poco que lo he usado me ha acomodado un montón, no hay mucha diferencia con el que tenía. Me acomodó mucho y es full livianito. Asiento We The People, Boom ya creo que se llama, por aquí voy a dejar el modelo. Y un tubo Satori creo si no me equivoco. Las bielas, las Cool Hope de 170, 175. Los pedales echados. El motor Flybikes, no sé cuánto, pero un Flybikes. La cosa es que tuve que pintar las tapitas porque eran verdes. El plato Sunday con protector de 25 dientes. ¿Qué más? La rueda trasera sería casi lo mismo que la delantera. Neumático Eclat Predator, aro Eclat Tripping y masa Eclat Dynamic. Así son ahí más. Y más o menos esto sería mi bike check de mi bicicleta, que ya hasta el momento no necesitaría cambiar nada más, pero por el momento ya me ha gustado mucho. El único problema que puede ser es el manubrio, que el abollón, pero no le afecta en su uso, así que está todo bien. Muchas gracias por el apoyo, por la vista, por la gente que comparte mis videos, de verdad se agradece mucho. Es algo que me está empezando a gustar esto de YouTube. Ojalá pueda tener más vistas, así poder seguir subiendo. Mientras más vistas, más me voy a seguir motivando. Y también necesito que me dejen sus ideas para poder, no sé, yo tengo poca imaginación, pero yo necesito que dejen sus ideas para que suba lo que a ustedes les guste. Eso, chao.